So, den hammer. Könne mer do schon was mache? Jetzt schaue mer mal. So, und da is so furchtbar laut. Wahrscheinlich wird man mich nicht hören. Vor lauter Krach. So, was hammer denn da? Da brauche mer jetzt den Schlüssel. So, da nochmal. So, das war der erste Bolzen. Den hammer jetzt abgeschalt. Und damit war's das eigentlich da. Jetzt speichern mer noch schnell. Und dann werre mer mal. Tja, wo gehn mer denn jetzt hin? Komm schon, Angsthase! Oh. Die Damen. Jetzt könne mer da aa noch nix mache mehr. Also später erst. Aber jetzt kann mer. Jetzt hammer nämlich 100. Und jetzt gehn mer in den Tempel des Lebens. Komm schon, Angsthase! So, weil da könne mer uns jetzt zusätzliches Leben holen. Mit dem Feuerspeer könne mer ja da oben jetzt. Und jetzt gehn mer mal da zum ersten. Diese Gaben bringe ich euch dar, o huldvolle Loa, o großmütige Loa. Ein spiritueller Handel für weiteres Leben. So, und jetzt hammer en Lebenspunkt mehr gekriegt. Jetzt steckt mer mehr ei. Das brauche mer. Ich hab's. Halt. Jetzt könne mer da eigentlich im Tempel des Lebens aa net viel mache. Da fehlen uns noch fünf Seelen. könne mer denn noch hie? Jetzt, wenn mer zum Prophezeiungsraum zurückgängen. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Dann kannt mer nämlich schauen, was mer noch für Tore aufmachen können. So, drei, das is uffert. Da war kans mehr, oder? Genau. So, dann gehn mer da weiter. Ich hab's. Ich hab's. So, da hammer simme. Wie viel hammer? Wir haben Schatten Level 5. Oh. Dann gehn mer mal da durch. Da hätt mer fünf. Das is gut. Da is nix. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Und da hammer irgendwas. Und ich glaub, das is von dem Überbringer der Nacht. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Genau, das is der zweite Teil jetzt. Jetzt fehlt uns noch einer. So. Schauen mer mal, wo's da hiegeht. Da hammer Level 6. Ich hab's. Und jetzt rennen mer mal da lang. Welche weiteren Gräuel werde ich an diesem furchtbaren Ort noch finden, an dem ich vor all diesen verhängnisvollen Ereignissen bereitwillig auch blasse Imitationen aller dieser Schrecken angenommen hätte? Nun bin ich an einen Punkt gelangt, an dem meine Empfindungen durch das, was ich gesehen habe, taub sind. Dem Schrecken hingeben? Nein, das nicht. Ich stehe vielmehr unbeweglich unter seinem hemmungslosen Blick. Es herrscht Verwirrung und ich fürchte, der Gott in der Maschine ist nicht länger da. So, und jetzt kommen mer zum geilsten Level von Shadowman, und zwar in die Spielräume. Ich hab's. Jetzt müssen mer da unten eine, aber das is zu. So, da geht's weiter. Jetzt müssen mer mal da irgendwie um. Da vorne müsst wieder einer warten. Da haben mer ihn schon. Hä, wo geht's denn da hin? Ich hab's. Ach so, da geht's gar nicht weiter. Da hinten is zu. So, aber da haben mer was. Da brauchen mer unsern Schlüssel wieder. So, jetzt geht's unter Wasser in die Spielzimmer. Oh. So, weggert. Ich hab's. Ich hab's. So, is jetzt Ruhe mit den Psychopathen. Gibt nix. Gehn mer. Haben mer da entlang müssen? Da kann ich mich gar nicht mehr dran erinnern. Ich hab's. So, wo können mer jetzt da hin? Der Weg is mir irgendwie fremd. Ach, jetzt sind mer da draußen wieder. So, die Schotten sind uff. Jetzt gehn mer wieder da oben. Jetzt können mer nämlich da weiter. Ach, wo sin mer denn jetzt hischwumme? Des war ja der ganz falsche Weg.